Halo pelok, welcome back to my channel Umar Lokal. Ta pelok ni video ngin ya discuss about ngin ya peit ya kata kejing ya lenti jong ufrenzi kam tam kebanang ne syakmat mo pelong. Ta pelong iba hadien ba la release ya katu kejing ruai onana bala ruai dai one job one ba berba jolian badi karwain dai ta bon kifan jong ufrenzi dai. Bat nga hero nga la dep komen hang tu ha ka video bat bon ki ba komen mo ki ba kwa ya ufrenzi ruai lang bat karwain mo bat ki ong ba radon ufrenzi ha katu ka jingruai te kamot katu ka jingruai kala hit pha mo te bon ki fan jong ufrenzi ki kwa ai uban ruai te ngaru nga kwa mo na kliang jong ngaru nga kwa banyu iba ufrenzi upau lane ki ve ki jai perlu ki ni tho ya ufrenzi mo pat ya ro ki norwai jong ina mi khalia nga kwa ba ki ve ki kin itho ken mo kana bakin pau shu mo te hatu ulaan em ufrenzi ban ban pau saki beki jai bendu ne saki beki rimo te iba karban ula komen komni ha katoka music video mo page you talk komni. No worries guys, I will make sure frenzy will be on the record. Let's go follow Carvine on IG tang bangim patipat na kaliang jong frenzy ulaan em ne pidiang na em ya kata ka jing kwa jong gi fan jong uma te ya kata ngi patip ngin ya page nang ni syakmat ka orlong ne kam orlong ne kata ka jing trang jong ngi ki fans jong frenzy mo te palok ngin saya up na kaliang jong frenzy ban ngin saya page nang ni syakmat ya ka ne ka jing kwa jong ngi kum ki fan jong te ta kum ta palok sa saya komen kumno pisnya mo pikon emban orlong ka ne ka collaboration mo te tang ta buat klik ban like buat share ya video buat subscribe ya channel tang ta ku dai bon.